variations. Il faisait un beau clair de lune dans les cieux, et j'errais tristement, poursuivi par les yeux de la brillante lune à la face pâlie. Mais, voulant savoir jusqu'au bout la folie et l'ivresse du clair de lune, je montai chez Raoul, dont les doigts sont pleins d'agilité, lorsque le violon chante près de sa joue, et je lui dis « Fais-moi de la musique. Joue des variations sur l'air au clair de la lune. » Au bout d'un instant, le violon parla mystérieusement, tandis que la caresse de la lune venait bercer notre paresse et tresser le collier de nos rêves, selon son caprice. « Ah !» disait la voix du violon. « Colombine, mon cœur, viens au clair de la lune qui brille dans l'azur céleste comme l'une de tes sœurs. Viens errer tous deux au clair de la lune. Allons-nous-en, seuls et charmés, par-delà ces jardins frémissants où la lumière argente, les temps polis, glacés d'une moire changeante. Allons-nous-en bien loin, mon amoureuse, au clair de la lune. L'éclair divin, le doux éclair, de tes yeux d'or, qui fait ma joie et mon désastre, brillera dans la nuit sereine, comme un astre. Et je me pencherai pour baiser tes bras, oh, clair de la lune. Ainsi qu'un flexible roseau, quand les parfums du soir empliront ta narine, ton gore svelte et charmant ploiera sur ma poitrine. Une haleine de rose est éparse dans l'air, et le délicieux rossignol chante au clair de la lune. Ôte un peu ton masque de théâtre, sous les rayons pensifs de la lune folâtre, laisse-moi voir ton front de lys, comme au-delà, prends-moi le fol amour, et viens au clair de la lune. Allons vers Cythère ou bien vers Pampelune, à travers la forêt bleue, au clair de la lune.